Erstmal Mikro. Ja. So, wieder da. Ähm, Gedanke, der mir gerade in den Sinn kam, mit unserem Fall hier. Warum hat die Polizei das gestürmt? Da muss doch irgendwer getratscht haben. Also, da muss doch irgendwer Bescheid gesagt haben, dass da sowas ist. Und das am Abend, an dem ein Mord passiert? Hm. Don, was machst du hier? I can't go back to prison. So, was haben wir denn da? Nach der Aussage eines Zeugen, eine Leiche als Folge eines satanischen Rituals aufgefunden zu haben, wurde eine Nur der Killer hat wahrscheinlich die Leiche sonst gesehen. Also hat der Zeuge sozusagen, also ist der Killer wahrscheinlich der Zeuge. Eine Razzia auf dem Anwesen. Sie führte zur Festnahme mehrerer verdächtiger Personen und zur Auflösung der Abendgesellschaft, deren Gäste in Maskenroben zugegen waren. Sie konnten beim Vollzug unsittlicher und widernatürlicher Handlungen auf frischer Tat ertappt werden. Leichnam des Tatopfers wurde liegend und mit einer Stichwunde in der Brust auf dem Altar gefunden. Die Beamten identifizieren das Opfer als Fabio, 20 Jahre alt. Örtlicher Darstellerkünstler, festgenommene Verdächtige, W. Vogel. In W. Vogels Besitz befand sich ein in Basbarschon-Ton gefasster Brief aus der Feder des Tatopfers. W. Vogel behauptet, den Leichnam gefunden zu haben. Er ist berüchtigt für seinen exzentrischen Charakter. S. Holmes trug die Tatwaffe, einen Dolch mit dem Blut des Tatopfers sowie weiteren Beweisgegenständen bei sich. Er war von einer der anderen verdächtigen Personen wie Vogel eingeladen worden, vermutlich um die polizeilichen Ermittlungen zu behindern. Mankius, Eigentümer des Anwesens und Veranstalter der satanischen Zusammenkunft. Er hatte das Tatopfer für die Teilnahme am Ritual bezahlt. Als Eigentümer des Anwesens hatte er Zugang zum Toten. Matista, Partnerin des Tatopfers und Teilnehmerin am Ritual. Sie versuchte zu fliehen und widersetzte sich der Festnahme. Bei ihr fanden die Beamten ein Buch mit einer Beschreibung des Rituals, das im Altarraum durchgeführt wurde. Einige Gäste wurden für eine weitere Befragung in Gewahrsam genommen. Okay. Okay. Was hier? Back on track to solve the case. Noch ein Brief. Hiermit möchte ich Santos Pinchetti einen Mordfall auf dem Anwesen von Kurt Manchus in Grand Zeri melden. Während der Vorbereitung für die heutigen Abendgesellschaften hörte ich laute Geräusche aus einem verschlossenen Nebenzimmer. Ich betrat den Raum und sah an den Wänden überall Blutflecken und seltsame Symbole. Außerdem steckte in der Brust des Toten ein Dolch. Es kann sich dabei nur um ein Opferritual handeln, geleitet von Kurt Manchus persönlich. Sobald ich wieder in der Lage war, klar zu denken, eilte ich auf die Polizeiwache, um den Vorfall zu melden. Eine Polizeischreibe wurde nach Erhalt dieses Schriftstücks zum berichteten Tatort geschickt, während der Zeuge die Wache verließ und nach Hause ging. Also, das war nicht nur eine Polizeistreife, das war ein ganzes Kommando. Und warum lassen die den Typen einfach gehen? Wer sich im Besitz dieses Beweismittelscheins befindet, ist berechtigt, alle Beweismittel des Falls mit dem Aktenzeichen 6260 einzusehen. 6260. Alles klar. Ich würde gerne... Diese Scheiße. Ich kann keine Outfit wechseln. Warum muss ich denn weiterhin mit der Scheiße hier rumlaufen? Das ist hier nichts mehr, ne? Ja. Look, I found Werner. Was? Oh. Oh! Gedankenspiel. Ja, machen wir gleich. Okay. Werner, are you all right? Oh, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect?
The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? There are lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. So. I can't follow you here. I can't follow you here. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti. Do I know him? The major domo of the manor. He cleans up after you. Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. I know you can untangle this mess. Gibt's hier noch weitere Verdächtige, mit denen ich quasseln kann? Ah, so ist so. Good day, Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers. Frisch blood Fleisch. here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Okay. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. Ja. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Beobachtung. Oh, das habe ich lange nicht mehr gemacht. Schminke. Ist ein Lustmolch. Ausschlag von Haarfärbemittel. Okay. Wuschen eine seine Hände? Hochwertiges Paläste. Das ist ein äußerst reicher, exzentrischer und frivoler Mann. Er ist der Veranstalter der Feste für die Elite Cordona und der Eigentümer. Er verbringt sein Leben in Gesellschaft ähnlicher. Allerdings möchte wahres Alter von jungen Gästen. Das Altern bereitet ihm so große Sorgen, dass er sich schminkt und seine Haare färbt. Und ja, ich glaube das. Nein. Der will einfach nur jünger wirken, damit der jüngere You Leute are a little abkommen. over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Mr. Vogel told me a little about Ja, your mal das hier. parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public.
He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true laborers, I see. What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. Er hat zwar auch die Hände gewaschen, aber ich glaube Champion, I nicht, dass imagine. das His er war, weil performances were das hätte ihm viel mehr flawless. geschadet. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. That's not something I know much about. I've no idea about that. I've no idea about that. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. You'd better ask someone else. Das war alles Do you have durchgehen. any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told Das the habe ich police. vor. That's not something I know much about. That's not something I know much about. That's not something I know much about. I've no idea about that. That's not something I know much about. Das war That's alles not something I know much ja, about. ist okay. I've no idea about that. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Okay. Deswegen, der ist hat sich viel zu sehr ins eigene Fleisch geschnitten. Hallo. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Okay. Please accept my condolences for your friend. Thank you. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Nein. Aber trotzdem jemand zur Rechenschaft zu ziehen. Mhm. Also abgerissene Fingernägel. Alte und heilende Schnittwunden. Auch als Sklaven. Oder Sklavenband.
Matissa ist eine Darstellerin und Künstlerin und war Fabians Partnerin. Sie hatte ein schwieriges Leben. Bereits im Kindesalter wurde sie versklavt, wovon ihr Brandzeichen zeigt. In der Sklaverei lernte sie Fabio kennen, was die ähnlichen Brandzeichen der beiden erklärt. Alte Namen auf ihrem Körper sind bleibende Erinnerungen an ihre Jugend als Sklavin und heute noch plagen sie diese dramatischen Erlebnisse. Matissas Verbindung zu ihrem Körper scheint nach Jahren der Misshandlung pragmatischer Natur zu sein. Gegen Geld bietet sie sich den Gästen an, die mit ihr machen können, was sie wollen. Sie hat keine Angst davor, Grenzen zu überschreiten. Zudem tätowiert sie sich selbst. Kraft sich für Vergangenheit. Das trägt eine große für wegen sie ihren Körper mit sie versucht ihre Vergangenheit hinter sich zu lassen und das Leben als Darstellung für sie eine gute Gelegenheit zu verdienen. Ja, beides sein, ne? Alter. Also dieser Satz mit, ja, es ist nur klar, eher losgelöst von ihrem Körper. You have both old and new scars. Some from the time when you were a slave with Fabio. Other scars have a different origin. The guests pay good money to torment you? I am skilled in giving pleasure, but I don't participate in such practices. I thought your body was... For sale? It's true. Many unwanted things were done to my body. And the pain helped me to discover... Occult deities? Yes, the tattoo speaks loudly of it. Yes. Your gods abandoned me, and the ones I favor now are more protective of me. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here. Okay. To Gordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite. Sometimes. Ist noch jemand hier? Da war ich. Und hier ist niemand. Ich möchte gerne auch niemand die Beweise Einsicht haben. Saufen die einfach hier weiter. Beweise, Beweise, Beweise. Wo gibt's die Beweise? Aber hier sind die nicht, oder? Oh. I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Dabei. Hinweise. Okay. Muss, glaube ich, irgendwo anders sein. Aber wo? Wo? Ah, vielleicht muss ich vorne am Schalter. Beweismittel. Would you like to report a crime? Nein. Mann, ich will doch nur die Beweise einsehen. Ah, Evidence Room. Ja, da sollte ich mal hin. Good day. Your ticket, please, if you want me to help you. Das Ding. I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates.
Wait a second. I'll bring it to the table. Alles klar. Da. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. All the keys of the mansion on one golden ring. A handcrafted charm that contains hair and nail clippings. Her key to the altar room.